Ma mi cuntate cusì chì tù cerchi st'omu quì, Monsieur Jacquot. Monsieur Jacquot hè un funziunariu, ùn devu micca corre daretu à ellu cusì, eh. Jacquot, Jacquot hè un amicu à mè, un amicu, ma... Eh bè, un amicu, aspetta, amicu, 5 minuti chì tù u cunnosci, li salta addossu, nò, aspetta. Trouble de la sexualité, là, si dice, Lelette. Ah nò, micca sessualità. Allez, on fait le 5, 4, 8. On bloque tout, Lelette. On bloque tout. Et on lâche tout, Lelette. Lâche tout, Lelette. Lâche tout. L'hà dans u to ciarbellu, tontu, ah. Et voilà. Va le lâcher le cerveau, va le lâcher. Allez, voilà, ouais. Cosa faci questu quì? Cosa voli? Oh, ci hè un briacu chì mi corre appressu dipoi annanzu. Jacquot, Jacquot. Jacquot, monsieur Jacquot Coco. Monsieur Jacquot. Ah, ma ciò chì ti cerca, oh! Ah! Dammi un pocu à... Alors, monsieur Jacquot, je vous propose une petite thérapie de groupe, parce que je vois que vous en avez besoin. Et je vous fais un petit prêt résidentiel, 600 euros par personne. Quantu? 600 euros? Non, monsieur Jacquot, c'est des malades. Non, mais c'est des malades, c'est des malades. Oh, ciò chì t'hè sciacchatu un colpu. Sai, cù 600 euros ci pigliemu un cartone bonbon, ci pigliemu. Cumu, eh? Sai cumu mi chjamini à mè à u museu? Nò. Jacquot boit jamais d'eau.